Czy to Holandia, czy ja śnię? A może to Matrix? Japonia znowu mnie zaskoczyła. Gondole, królewski pałac, morze tulipanów i park rozrywki bez rozrywki. W Haus ten Boss czas płynie inaczej. W dzień czujesz się jak w Europie, a w nocy to już inna bajka. I to dosłownie. To miejsce nie powinno istnieć, ale Japonia i tak je stworzyła. I chyba zrobiła to lepiej. No to co? Kręcimy kolejną przygodę. Gdyby ktoś mi powiedział, że można przejść przez ten budynek i nagle znaleźć się w Holandii, pewnie bym mu nie uwierzył. Ale Japonia ma inne zdanie na ten temat. W Haus ten Boss można poczuć klimat Holandii bez wsiadania do samolotu. Nazwa Haus ten Boss pochodzi od pałacu w Hadze, który jest oficjalną rezydencją holenderskiej rodziny królewskiej. Czyli Japończycy nie tylko otworzyli sobie Amsterdam, ale też położyli łapę na królewskich klimatach. Mifi, królik, który wywołuje skrajne emocje. Zanim przejdziemy do tulipanów i kanałów, poznajcie najważniejszego mieszkańca tego miejsca. Ma 65 lat, ale wygląda na co najmniej 3. Jego imię to Mifi. Japończycy pokochali Mifiego, bo jest prosty, uroczy i ma trochę tajemniczą twarz. Nie uśmiecha się, nie okazuje emocji, a jednak budzi sympatię. W Japonii stał się wręcz kultowy. Jeszcze do niego wrócimy. Witajcie w Holandii. Pani wózeczek ma, ale to nie jest wózeczek dla dziecka. Czy dla dziecka? A dla tego dziecka tu. Zaraz na wstępie wchodzę do Muzeum Maskotek i od razu mam wrażenie, że znalazłem się w miejscu, gdzie pluszaki mają lepiej niż większość ludzi. Jest klimatyzacja, perfekcyjne oświetlenie, zero stresu. Nikt się tu nie spieszy, nikt nie wpada w panikę. Pluszaki patrzą na mnie ze swoich gablot, wyeksponowane tak, jakby były dziełami sztuki. Dziesiątki, może ich setki, misie, króliki i inne zwierzaki. Wszystko starannie ułożone, czyściutkie, pachnące, jakby przeszły przez profesjonalne spa. Każdy detal dopracowany, każdy eksponat traktowany z szacunkiem. To nie jest sklep z zabawkami, to prawdziwa świątynia pluszaków. Na początku to wszystko wydaje się trochę absurdalne, bo jak to muzeum dla maskotek? Ale to Japonia, kraj, w którym pluszaki mają niemal status pełnoprawnych członków społeczeństwa. Tutaj nie są tylko zabawkami, to symbole ciepła, troski i bezpieczeństwa. W niektórych przypadkach towarzysze życia. W Japonii istnieją nawet hotele dla pluszaków, gdzie można je wysłać na wakacje oraz specjalne zakłady spa, gdzie są czyszczone i naprawiane z pełnym profesjonalizmem. Patrzę na ludzi dookoła, to nie tylko dzieci, są tu dorośli, którzy przychodzą z własnymi pluszakami, stawiają je ostrożnie na wyznaczonych miejscach i robią im zdjęcia. To dla nich coś więcej niż maskotki. To przyjaciele, pamiątki, emocje zamknięte w miękkim futerku. Po tej wizycie trudno już powiedzieć, że pluszaki to tylko zabawki. W tym muzeum panuje spokój, jakiego nie ma nigdzie indziej. Skąd pomysł na to miejsce? Haus ten Boss powstał w latach 90. jako efekt holendersko-japońskiej miłości. Japonia i Holandia mają długą historię. Kiedy w XVII wieku Japonia zamknęła się na świat, Holendrzy byli jednymi z nielicznych, którzy mogli handlować na wyspie Dejima w Nagasaki. Czyli można powiedzieć, że Japonia ma Holandię na liście VIP od kilkuset lat. A jak Japończycy coś lubią, to odtwarzają to w 300% dokładnie niż oryginał. A teraz wskakujemy na gondolę i ruszamy w bardzo krótki rejs po tych malowniczych kanałach, gdzie Japonia udaje Holandię lepiej niż sama Holandia. Przygotujcie się na widoki, które sprawią, że zapomnicie, w jakim kraju naprawdę jesteśmy. Arigato. Park ten miał problemy finansowe, został zadłużony aż chyba na 200 miliardów jenów na przełomie XX-XXI wieku, ale rząd wsparł finansowo, więc ten park dalej funkcjonuje, istnieje. Jest poza sezonem, mamy ludzi, jak widzicie, jak na lekarstwo.
Zastanawiałem się, czy mogę tutaj dronem polatać, ale widziałem Jaszczębia. Więc chyba nawet odpuszczę zapytanie. Na środku parku, wśród kanałów, wiatraków i perfekcyjnie odwzorowanych kamienic wznosi się ona. Dom Toren. Wieża, którą każdy Holender rozpozna od razu, ale która z jakiegoś powodu znalazła się w Japonii. Ma dokładnie 112,5 metra wysokości. Identyczny układ okien, te same cegły, te same proporcje. Można by pomyśleć, że ktoś przeniósł ją z Utrechtu kawałek po kawałku. Japońska kopia różni się jednak w jednym, ale kluczowym elemencie. Nie prowadzi donikąd. Oryginał w Holandii jest częścią katedry, choć burza odcięła go od głównego budynku, pozostawiając go jako samotny strażnik przeszłości. Mapa jest tylko po japońsku, nie ma po angielsku, ale pokażę wam jak rozległy jest ten park. Jednak coś mi się tutaj nie zgadza. To park rozrywki przecież, więc gdzie krzyki ludzi spadających z ogromnych wysokości? Gdzie rollercoastery, gdzie adrenalina? Nie ma. Są tylko spokojne karuzele dla dzieci. Pierwsza reakcja? Rozczarowanie. Jak można stworzyć tak ogromny park i nie postawić choć jednej kolejki górskiej? Ale po chwili coś się zmienia. Tu nikt się nie spieszy, nikt nie krzyczy, to nie Disneyland. To miejsce, gdzie człowiek ma po prostu zwolnić. Haus ten Boss to nie park adrenaliny, to park spokoju. I może właśnie w tym tkwi jego magia. Z Utrechtu przenosimy się do Amsterdamu. Można bezpośrednio tutaj z Nagasaki lotniska przyjechać takim autobusem do hotelu w Amsterdamie. Takich tulipanów to w życiu nie widziałem, poszczępionych, aż wsadzę nos. Pachną. Jednak COVID mnie nie dojechał tak na 100%. Chociaż żółte bardziej. Delikatny wiatr porusza rzędy tulipanów, powietrze pachnie wiosną, a nad wszystkim powoli obracają się drewniane wiatraki. Haus ten Boss celebruje wiosnę w wielkim stylu. Co roku, gdy zima ustępuje, park zamienia się w morze tulipanów. 700 000 kwiatów, więcej niż w niektórych holenderskich miasteczkach. Ludzie spacerują wśród nich niespiesznie, słońce ogrzewa powietrze, wszystko zaczyna budzić się do życia. Nie mogło zabraknąć też wiatraków. Stoją duże, drewniane, idealnie wpisane w krajobraz. Nie są tylko dekoracją. Działają, powoli obracając skrzydłami, jakby chciały wpisać się w naturalny rytm tego miejsca. W Japonii takie rzeczy mają znaczenie. Nic tu nie jest przypadkowe. Patrzę na te pola, na idealnie skomponowany obraz wiosny i dochodzi do mnie, że Haus ten Boss, choć inspirowany Holandią, w swojej esencji jest bardzo japoński. Nie ma pośpiechu, nie ma hałasu, jest tylko spokój. Świeże powietrze i ten moment, który trwa dokładnie tyle, ile powinien. Wbijamy na czekoladkę. Przekraczam próg do krainy czekolady i od razu widzę największą tabliczkę, jaką kiedykolwiek widziałem. Obok niej stoi czekoladowy zamek, który wygląda jak wyrwany z baśni. Misternie wykonane wieżyczki, okna, detale, wszystko perfekcyjnie. Pachnie tutaj powietrze intensywnie, kakao i słodyczą, jakby samo w sobie było deserem. Menu jest proste, ale konkretne. Czekolada do picia w różnych wariantach lub zestaw degustacyjny z nietypowymi smakami. Próbujemy. Nie wiem, co to za czekoladka, ta czerwona. Malinowa. Myślałem, że to akcent belgijski, ale można też pod każdy kraj czekoladę wsadzić chyba. Pyszna. Po 2 kawałeczki są. Nawet po 4. 12 zł. Ta mleczna. Nie za słodka. Ciekawe. Bardzo dobra. Ciężko tak smaki przerzucić. Teraz takie coś okrągłe, jakiś taki guziczek. Ta jest gorzka.
To mój tata by lubił. Ja pamiętam, jak kiedyś pojechaliśmy na narty i wyposażyliśmy się w czekolady do Włoch. Wyposażyliśmy się w czekoladę, tata wziął karton cały, nie wiem, tam tych czekolad był. Przez 3 zimy woził te same czekolady. Nie, tato? No. Pewnie jeszcze ma gdzieś w szafce. Ta też gorzka, ale tam mniej. Tam mi się wydaje, że ma 70%, ta miała z 85%. Jeszcze mi 2 zostały. Ta strasznie łamliwa, a ta jak 50%. Ta nawet dobra. Ta by się sprawdziła na nartach, zjadłbym całą. Ale ta 85, to tata wziął to. Do robienia tortów chyba. Tylko trzeba cukru dosypać, spłucony. Ta pyszna. Karmelowa. Zaraz mnie cukier kopnie, to będę latał. Like this? Po zjedzeniu tej słodziutkiej czekolady znalazłem takie miejsce, w którym zostanę prawdziwym instagramerem, tylko się musi miejsce zwolnić i właśnie do niego zmierzam. Tak, już pani tu schodzi i zobaczcie, na różowym rowerze jeszcze nie jeździłem. O Jezu, nie wiem, czy to wytrzyma w ogóle moją wagę. Nawet można gdzieś dojechać. Teraz jestem prawdziwym instagramerem. Witamy w japońskiej Holandii. Love Japan. Gdyby zapytać przeciętnego Holendra, czy Japonia potrzebuje kopii królewskiej rezydencji, pewnie spojrzałby z lekkim niedowierzaniem i zapytał, ale po co? Witajcie w Holandii. Wiosna, panie sierżancie, wiosna. Jednak Japonia nie pyta, Japonia po prostu działa. Na końcu parku stoi pełnowymiarowy pałac Haus ten Bos. Oficjalna rezydencja holenderskiej rodziny królewskiej, zbudowana w XVII wieku, znalazła swoje idealne odbicie w Nagasaki. Tyle, że ta wersja nie ma monarchy, dworu ani historii. Jest atrapą perfekcyjną i symetryczną, ale pustą. W Holandii pałac to miejsce zamknięte, strzeżone, zarezerwowane dla wybranych. W Japonii drzwi stoją otworem. Można przejść przez królewskie wnętrza, oglądać wystawy, a jeśli akurat trwa konferencja biznesowa, podpisać kontrakt w sali, która wygląda, jakby jeszcze wczoraj obradowała w niej rodzina królewska. W weekendy pałac zamienia się w salę koncertową, gdzie w miejscu, które powinno być symbolem monarchii, rozbrzmiewa muzyka i błyskają światła sceniczne. Przechodzę na tyły pałacu i wchodzę do ogrodów, które rozciągają się w idealnie uporządkowanej symetrii. Przycięte żywopłoty, fontanny, alejki ułożone jak według matematycznego wzoru. To przestrzeń, w której natura podporządkowana jest zasadą geometrii, a każdy element jest dopracowany do perfekcji. Holenderski klimat, ale z japońską dbałością o detal. Żadnego nieładu, żadnej przypadkowości. Nie można tutaj robić zdjęć. Na dole była wystawa prac pana Dicka Bruno, który, jak się domyśliłem, namalował te wszystkie postaci. I są to chyba jakieś bardzo ważne postaci dla japońskiego dziecka i dla społeczności, bo widzę je dokładnie na każdym kroku. Nie wiem, jak się nazywają, ale tego królika kojarzę. W pałacu spodziewałem się królewskich wnętrz, ale zamiast tego trafiam na wystawę. Nie byle jaką, bo poświęconą Mifiemu, minimalistycznemu białemu królikowi, który w Japonii stał się ikoną. Stworzona w latach 50. przez Dicka Brunę, miała być prostą postacią dla dzieci, ale Japończycy pokochali ją za subtelność i emocjonalną neutralność. Tutaj to nie tylko bohater książek, to symbol, inspiracja, niemal duchowy przewodnik. Są kawiarnie, sklepy, a nawet świątynie dedykowane Mifiemu. Wystawa to hołd dla tej postaci. Książki, figurki, gadżety, setki wersji w różnych kolorach i stylach, ale zawsze z tym samym nieruchomym wyrazem twarzy. Każdy się wychował na jakiejś bajce. A ty na jakiej bajce się wychowałaś? Ja to chyba zacząłem od jakiegoś misia uszatka. Później były w ogóle gumisie. Same misie, ale z tymi misiami to powiem tak szczerze, jak chodzę po lasach, to nie jest wcale tak jak w bajce. Trzeba uważać.
samo z hipopotamem. Zawsze wilk tylko był zły. Zaraz całe to miasteczko powinno się zaświecić. Jest tu jeden taki roller coaster dla dzieci, ale nie chce mi się dzisiaj, żeby mnie głowę czepało. Zresztą jest waga z limitem do 90, a ja nie wiem, ważę 84, ale nie wiem czy nie przytyłem po tych ostatnich podróżach. Więc pójdziemy na koło mońskie jak emeryt. Kończyła. Zajmas. W tym kraju nikomu praktycznie nie przeszkadza, że ktoś filmuje, nawet z chęcią, może nie tyle jakoś specjalnie pozują, ale machają, uśmiechają się, albo nic nie mówią. Ciekawe to jest. Słoneczko jeszcze dość wysoko, zobaczymy zaraz. Powinno przysmażyć na twarzy witaminy D. O, jest. Okularek sobie ułożymy. Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me. I hope you'll still need me a million years from now. Po zmroku Haus ten Bos przechodzi metamorfozę. W ciągu dnia wygląda jak spokojne holenderskie miasteczko, ale gdy zapada noc, park zamienia się w krainę świateł. To nie jest delikatna iluminacja, to spektakl. Miliony światełek rozbłyskują jednocześnie, odbijając się w wodzie kanałów, podkreślając kształty kamienic i wiatraków. Tulipany, które za dnia były symbolem natury, teraz świecą w jaskrawych kolorach, jakby dostały dodatkowy zastrzyk energii. Czynne do 22. Jestem pierwszy w kolejce. Wsiadam do windy i jadę na szczyt kopii wieży Domtoren. Już za dnia Haus ten Bos wyglądał jak surrealistyczna wizja Holandii, ale teraz to zupełnie inny świat. Gdy drzwi windy się otwierają, widzę park w pełnej iluminacji. Wiatraki lśnią w ciepłych barwach, kanały odbijają pulsujące światła, a cały park wygląda jak scena koncertowa pod gołym niebem. Przez chwilę zastanawiam się, czy to jeszcze Japonia, czy może przeniosłem się do jakiegoś alternatywnego świata, w którym Holandia postanowiła konkurować z Las Vegas. Japonia zawsze miała obsesję na punkcie iluminacji. Tutaj nie trzeba czekać na Boże Narodzenie, żeby oświetlić wszystko, co się da. Wieczór to nie czas na wyciszenie, to moment, kiedy miejsce zaczyna żyć na nowo.
をお待ちしております。本日は誠にありがとうございました。ワンワン。ワンはいあはい OK ですはいありがとう。いいえちょっと待ってくださいねコンビニ Wygląda na to, że był jeden. I am very lucky. Very lucky. Był jedna osoba skancelowała i będę prawdopodobnie jechał. Pan już pobrał opłatę i będę śmigał. シートナンバー 6D 6D. 6D Okej, arigato. Ale mam szczęście. 6D. Ale szczęście. Chce mi się strasznie. W Japonii leży wyspa Ikeshima. Nazywana jest japońskim Czarnobylem. Miejsce, które kiedyś tętniło życiem, a dziś natura powoli odzyskuje każdy skrawek ziemi. Bloki mieszkalne, szkoła, place zabaw. Wszystko zostało opuszczone, jakby ludzie odeszli w jednej chwili. W deszczu, w ciszy stanąłem na tej wyspie widmo, gdzie czas się zatrzymał. Zapraszam Cię na fascynującą podróż w głąb przemijania, naszej ulotnej obecności na planecie, która poradzi sobie bez nas. Ale czy my, ludzie, potrafimy zaakceptować, że jesteśmy tu tylko na chwilę?